Pasalamatan niya to ang gabos na mga banal sa langit, ang gabos na mga santos, ninhuli sa mga pagtabang ninda sa satuya, mantang padagos kitang naglalakaw sa dalan nin kabanalan. Magkaburunyog kita sa pagdulot nin mga pamibion, tanganing makaarog kita sa mga santos na nabuhay sa kabanalan. An makakaibahan po niya to sa banal na misa, iyo an satuyang Arsobispo Emerito, Moy Reverendo Rolando Octavos J. Triat Terona, OCD DD. Matindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. An katuninongan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, idoko ang payo, mapagkumbabang ako untaan sa tung mga kasalaan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ang gabos mo kusog tabi, nagkukumpisal ako sa Diyos amang makakamhan,
asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, Makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. maherak banlugod sa tuang Diyos na makakamhan, asin pakatawada an sa tung mga kasalaan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Makanta gabos, makusog. Let us sing together, aloud. Kagurang na maherak ka, kagurang na maherak ka, Kristo maherak ka, Kristo maherak ka, kaguranan maherak ka. Amrawayan sa Diyos sa kaitasan. Nakadagabos, nasa luwas, bakanta. Kamurawa. Ang tugang kay mga padi, ang misang ini, dinudulot niya mo para sa indo mga personal na intensyon, sa indo mga family concerns, sa indo mga namota na gadan, mamiling kita para sa itong parokya. Ido ko ang payo, bow your heads, mamibi kita. Mang langit nun, makakamhamasin maugayon sa mong pinipintakasi ang gabos na santos sa tabang kan sa indang pamibi mapasamuya ang semong kapatawaran
asin pagkamuot. Ininahagad mi, huli kay Yesu Kristong kagurang nandiamos sa imong akin, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasarokang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. An naghihingoha na mabuhay sa katanosan, ang mga nagsasakit para sa Diyos, sinda ang tatawan nin balos, na hale sa kamurawayan, kan kordero na nagdulot man kan sa iyang buhay. Hinanyugon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Dangan nahiling ko sa ruman na anghel na nagsusubang hali sa sirangan. Igwanin silyo kan Diyos na buhay. Nagkurahaw nin makusog sa apat an anghel. Na tinawan nin kapangyarihan, magraot kan daga asin dagat. Dai pagrauta ang daga, ni ang dagat, ni ang mga kahoy, sagkod na masilyuhan mi ang mga surugoon kan satong Diyos sa saindang mga angog. Nadangog ko ang bilang kan mga nasilyuhan, sanggatos 40, 4,000, mga nasilyuhan na hali sa lambang tribo kan mga Israelita. Pagkatapos kaini, nahiling ko, uya ang dakol na katauhan, na mayunin si Isay man na makakabilang, harali sa lambang nasyon, lahi, banwaan asin lingwahe. Nakatindog sinda sa tungod kan trono asin tungod kan kordero. Nakasulot nin puting halabang gubing, kaput ang mga sanga nin palma. Nagkukurahaw sinda nin makusog na ansabi, an kaligtasan sa tong Diyos na nagtutukaw sa trono asin sa kordero. Ang gabos na anghel nakatindog sa palibot kan trono, kan mga gurang asin kan apat na mga buhay na linalang. Nagsubasob sa atubang kan trono, asin nagsamba sa Diyos na ansabi, Amen. An kaumawan, an kamurawayan, an kadunungan, an kapasalamatan, an kagalangan, an kapangyarihan, asin an kusog sa satong Diyos, sa kapanahunan kan kapanahunan. Amen. Nagsimbag ang saro kan mga gurang, asin nagsabi sako, ining mga nakaputing halabang gubing, sir isay sinda, asin sa inharali, nagsabi ako sa iya, kagurangnan ko, ika ang nakakaaram, nagsabi sako, ini si mga hali sa dakulang kawarasaan, linalabahan ninda ang haralaba nindang gubing, asin pinapaputi sa dugo kan kordero. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ini ang banwaan na nagmamawot na mahiling an sa imong lalawgon. Kagurangnan, ini ang banwaan na nagmamawot na mahiling ang sa imong lalawgon. Sa kagurangnan, ang laga asin anyaon sa kapanuan, ang kinaban asin anyaon na mga nag-ierok. Tasiya kaiyan ang nagmukna sa ibabaw nin kadagatan, asin sa ibabaw nin kasalugan nagtugdas. Kagurangnan, ini ang banwaan na nagmamawot na mahiling an sa imong lalawgon. Si Isay ang matukad sa bukid kan kagurangnan, si Isay ang matindog sa banal niyang lugar, an inosente, ang mga palad asin matubis na an puso, na dai nagtutuon kan sa iyang kalag, sa mayong kamugtakan, ni nagsusumpa sa pagtikas. Kagurangnan,
ini an banwaan na nagmamawot na mahiling an sa imong lalawgon. Makamit siya nin bendisyon sa kagurangnan, asin kasuriputan sa Dios na sa iyang kaligtasan. Ini ang kapag-arakian kan mga nakikikumapot sa iya, mga naghahanap kan lalawgon kan Dios ni Jacob. Kagurangnan, ini an banwaan na nagmamawot na mahiling an sa imong lalawgon. Kita na mga binunyagan ki Kristo Jesus, kita na mga aki kan Diyos, kaipuhan na magin maimbod sa kabuotan kan kagurangnan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Hilinga kung anong pagkamuot an itinao sa to kan Ama. Napag-apodon kitang mga aki kan Diyos. Asin iyo iyan kita. Dahil kaini, dai kita namidbidan kan kinaban. Huli tadai siya midbid. Mga namumutan, ngunyan mga aki kita kan Diyos. Asin dai pa ipinahiling kung magiging ano kita. Aram tana kung siya magpahiling, magigi kitang arog sa iya. Huli tamahiling ta siya sa persona niyang gayo. An sa isay man igwa kaining paglaom sa iya, nagpapatubis kan sa diri siring na siya matubis. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrokyaw kan banal na Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susud ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahiling sa mga katauhan, nagtukad siya sa bukid. Pagtukaw, dinulokan sa iyang mga disipulos. Dagos, pagbuka kan nguso, nagtukdo sa inda na ansabi, paladan ang mga dukha sa espiritu, huli ta sinda sa inda ang kahadayaan kan langit. Paladan ang mga nagmumundo, huli ta sinda rarangahon. Paladan ang mga mahuyo, huli ta sinda mamana kandaga. Paladan ang mga nagugutom asin napapaha sa kasuriputan, huli ta sinda babasugon. Paladan ang mga mahirakon, huli ta sinda mahihirakan. Paladan ang mga malinig ang puso, huli ta sinda makakahiling sa Diyos. Paladan ang mga parapatuninong, huli ta sinda aapodon na mga aki kan Diyos. Paladan ang mga tinutugis dahil sa kasuriputan, huli ta sa inda ang kahadayaan kan langit. Paladan kamo pag kamo tuya-tuya uninda,
tugison asin pakarauton dahil sa kuya. Mag-ugma kamo asin magayagaya, tadakula an sa indong balos sa langit. Siring na tinugis ninda ang mga propeta na nainot sa indo. An marahay na bareta kan sa tong kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Padagos po kitang nakatindog sa pagbindisyon kan libro nin banal na ebanghelyo. Matukawang kabos. Matukaw. Giraray Diyos maray na hapon sa indong kabos. Gusto ko magpasalamat sa satong namamota na kuraparo ko para Albert sa pag-inimbitar sa sako para pamayuhan ang selebrasyon kang banal na misang ini sa solemnidad kan gabos ng gabos na Santos. Viva todos los santos! Viva! Mga tugang, sinasabi na igwang apat na ebanghelyo, 4 gospels, di ba? Matthew, Mark, Luke, and John. Sinasabi rin mga tugang na ang buhay kang banal o kada banal, sinda ang 5th gospel, ikalimang ebanghelyo. Tadaw, why? Because sa buhay kang mga banal, mahiling niya to ang buhay ni Kristo. Sa buhay ninda, mahiling niya to ang impluensya, ang pagbabago na ginibo ni Kristo sa indang mga buhay. Ang mga banal, sila mga ordinaryong tao, arugkang tao, like us. Pero salamat sa marhay na bareta ni Jesucristo, sinda nagbago, naging mga banal, naging saints of God. Kaya kada santo, dahil na lang nila ipinapagrukyaw ang maray na baleta sa indang buhay, mahiling niya to ang mabuting bareta, mayong iba kundi si Jesu Kristo. Amen? Ganyan mga tugang, importanteng maaraman niya to ini. Sapagkat ang kapistahan ngo niya, nagpapagarundom sa sato, kang satong bukasyon. Arabin do sa rumbeses, naghapot ako sa mga aki. Sabi ko, boys, girls, anong indong dreams, pangarap, ambisyon? Sabi kang isang aki, Bishop, gusto ko maging sundalo. Yung saro naman babae. Bishop, gusto ko maging flight attendant. Ikatulong aki, Bishop, gusto ko maging police. Yung saro, Bishop, gusto ko maging padi. Yung isa, Bishop, gusto ko maging doktor. Yung isa, Bishop, gusto ko maging kontraktor. No? Isa, Bishop, gusto ko maging engineer. No? At yung dua, Bishop, gusto ko maging congressman at senador. You know? Mga tugang, we are amused. Pero sa totoo lang, kung haputan ko mo, if I ask you, what is your dream? Ano ang pangarap nindo? Anong gusto niyong maabot sa inyong buhay ngon? Sigurado ko, manlain-lain ang inyong mga simbag, pero sigurado ko, not one of you will tell me, Bishop, ang sa kong pangarap, I want to be a saint. Gusto kong maging banal o santo o santa. Sigurado ko. Maski kami mga padi, I don't think we will answer that way also. Masyadong limitado ang sa itong mga pangarap. Gusto natin yumaman, maging sikat, mapayapa, makatanungan ng buhay. Okay yan. But God wants of us more than those things. He wants us to be saints. Anong ibig sabihin niyan? Nadagog din doon. Ay kaduang pagbasa. Ay nyo ba aram na kayo mong gabos, mga aki kang Diyos? These are the saints. Isinabuhay ninda ang pagiging aki kang Diyos. Saints are those who live their being children of God.
Sa unang surat ni San Juan, yun ang sinasabi niya, aram niyo ba mga aki, mga Kristiyano, ng Diyos ay nung Ama, kamo mga aki kang Diyos. Entonces, may kay puwang isabuhay nindo. No? Utuban nindo mga tugon kang kagurang ng Diyos. And that is what it means to be saint. Day by day, araw-araw, pinagsusubikapan niya itong gibohon ang kabutan kang Diyos. Isinasabuhay niya ito, makotokdon kang Diyos na ipiniling sa to ni Yesu Cristo. Especialmente, to be a saint, binubuksan niya ito sa itong puso para ma-impluensyahan kita, siring man igiya kita kang Espiritu Santo sa dalan ng kaligtasan. Isisayang dalan ng kaligtasan, mayong iba si Kristo na nagsabi, I am the way, ako ang dalan, ako ang katotohan, ako ang buhay. Alam nyo, nung unang panahon, ang mga Kristiyano, tinatawag sindang followers of the way, tagasunod sa dalan. Yan ang tawag sa mga enot na Kristiyano, followers of the way. Hasta niya, naging uso yan. The late Eli Soriano, meron siyang dating daan. Di po ba? Dating daan. Iglesia ni Cristo, ayaw patalo. Meron masindang tamang daan. Yan ang INC. Tamang daan. Pero tayong Katoliko, mas di tayo patatalo, kaya igwa kitang siguradong daan. Amen? Bakit sigurado? Dahil kita namumuhay sa giya kang Espiritu Santo. Ngunyan, ano ang sinasabi sa to ni Kristo, asin kang Espiritu Santo? Ang pagiging banal, mga tugang, open yan sa agabos. It is for everybody to be a saint. Hindi yan sa mga dapat maging membro ko ng CWL, dahil sa Polobos. Sa gabos na tao, ano man ang profession mo, sa palengke ka, barker ka sa jeep, ano man, you are a candidate to be a saint. Tayo lang yan. Alam niyo ba, suso kay San Pablo, sa bisa kang bunyag kitang gabos, banal na. Kaya pag sumusurat si San Pablo sa mga Romano, sa mga Korinto, I greet you, saints of God. Pinabati ko kamo, mga banal kang Diyos, dahil nasa indo na ang Espiritu Santo. Ngunyan, sa buhay niya to, may kay puwang isabuhay niya to ang pagiging saints or children of God. And how do we do it? Paano natin ginigibo ini? Sa pagsimbag niya to, mga tugang, by answering, by living out ang tulong balaog na itinao kang Diyos sa sato. Importante din. Ang pagiging banal, ang pagsimbag mo, pagsasabuhay mo, kang tulong balaog, regalo na itinao sa to kang Diyos. Ano what are these gifts? Ano tong tulong balaog? Ano tong tulong tatong regalo? Enot, number 1, the gift of life. Ang balaog kan buhay. You are God's gift to each one of us. Na ikaw sinilang, regalo ka ng Diyos. Hali ka sa Diyos. Hindi ka lang hali sa iyong mga magurang. Hali ka sa Diyos because it is only God who can give life. Entonces, sa mga tugang, banal kita because we came from God. Di ba nasusulat sa Biblia? Nang ginibo kita ng Diyos, anong ginibo kang Diyos? Inukit ang sayang ladawan sa satong puso. God, we are created in the image and likeness of God. Daradara niya to ang ladawan, ang mukha kang Diyos sa ating puso. Kaya to be a saint means to live out your life to its fullest. Kasi may mga tao na bubuhay na para mga zombie. No? Complain ng complain, alboroto na alboroto, nakasimangot parate, parang walang buhay. No? Parang suka yung mukha. No? Toxic yung isip. No? May mga taong ganun. Madiklom ang panandaw ninda. That is not living life to its fullest.
Ang pagsasabuhay ng life to its fullest means nagpapasalamat ka sa kawalan ng Diyos. Nagsusubi ka pag isabuhay ang itaas at utubon, tugon kang Diyos. Ano ba naman lain naman ang kamugtakan mo, dapat magpasalamat ka na buhay ka. May isang babae, Bishop, I'm worried. Balisa ako, bakit? Why are you worried? Di ako makatulog, Bishop. Di ka makatulog, worried ka. Oh, huwag ka mag-worry, di ka makatulog. Mag-worry ka, di ka magising. Pero nagigising tayo because God gives us the opportunity to live life to its fullest. Sabi nga, life is God's gift to you. What you make out of it, ano man ang gibuhod mo sa buhay na itinusay mo, yan naman ang balaog mo, ang regalo mo sa Diyos. Amen? Kaya nga, to live life to the fullest means, kada aldaw, nagtataw ka ng regalo sa Diyos. Dahil aktibo ka, buhay ka, masaya ka, nagpapasalamat ka. Especially, ginigibo mo ang kabutan kang Diyos. Amen? Ikaduhang balaog, ang mga banal, isinasabuhay ninda ang gift of love of God. Ang mga banal, namamatayan nila at ako ng pagkamot kang Diyos sa inda. Siring man nagsisimbag sinda sa pagkamot kang Diyos. Nang hinapot si Jesus, kagurang na, ano ang pinakadakilang tugon? What is the greatest commandment? Ano simbag ni Jesus? Ini ang pinakadakula. Love God with all your heart, mind, and soul. Love your neighbor as you love yourself. Sabi ni Jesus, because for your love for one another, maaraman kang mga tao na kamong gabos ang sakong disipulo. It is love that makes us a church, a community of disciples. Kaya mga banal, namatayan din dang takulang pagkamot kang Diyos, siriman sa abot ng ilang makakaya, they respond to that by loving God. At ikatulo, mga tugang, inimportante, ang balao kang buhay na daing kasagkoran, the gift of eternal life. Ang Diyos mabuot. Dahil lang itinausa sa to ang buhay. Dahil lang itinausa sa to ang pagkamuot. Itinauyan duha para kitang gabos, bakaiban niya sa inang kariya na duman, mamamatayan niya to ang buhay na daing kasagkoran. Eternal life. Ang central na mensahe ni Jesus, si Sayma na magkakan kang sakong hawak asin dugo, day magagadan, kundi magkakaigwa kang buhay na daing kasagkoran. Isn't that our dream? Yan ang pangarap natin. Na magadan man kita sa katawan, ang sa tong kaluluwa, magkakaigwa kang buhay na daing kasagkoran. Kaya nga, ang kapistahan kan gabos sa Santos, pasiring yan sa pistahan kang mga gadan. Pasiring yan. At sa inya to makikirumdum ang katotoang ini, kundi sa loob kang simbahan. The church is not a museum of saints, but, if you like, a factory of saints. Sa satong pagiging komunidad, duman kita, nagiging banal dahil isinasabuhay nato ang buhay, ang pagkamuot, siring man, inaako niya to si Jesus bilang buhay na magtato sa to kang buhay na daing kasagkoran. Babalik ako sa sinabi ko noong una, all of us are candidates for sainthood. Maaring hindi kita ipinroklama ng Santo Papa sa Roma, pero sa hiling kang Diyos, midmid ng Diyos, ikaw, Pedro, Ana, Juanita, Santos, Rolando, dahil sa buhay na ini, pagbabaklay mo, inako mo mga regalo kang Diyos, isinabuhay mo, para sa sako, sabi kang Diyos, maglaog ka, ikaw, banal, ikaw, sakong aki. Kaya mga tugang, sa misang ini, dahil lang nga ito, girumdumo ng satong bokasyon to be saints. Siring man magpamibig kita ng satong mga gadan na sindaman hinamon para maging saints.
Mamatay na nindangon niyan ang pagiging banal, paagi sa paglaog dinda sa kaharian kang Dios. Viva todos los santos! Ora pa kanya ito ang gabos ng mga banal, mga tugang. Masilensyo kita, pagurupuro pa niya ito, ilang bagay na nasampit ko. Hilingin niya ito ang satong kamugtakan ngunyan bilang mga aki kang Diyos. Makusog tabi, makata tayong kabos. All together. Basigla. Tutubog ako. Banal asin marhay na pag-isiisipon ng magadan ipagpamibi, tanganing makaligtas sa indang mga kasalan. Kaya girumduman ta asin ipamibi an mga gadan. Iniyang sa tuyang simbag, ang gabos makusog tabi, kagurangnan hinyanyuga ang samuyang pamibi. Ang gabos na mga kalag sa purgatorio na dai nin nakakagirumdom, tanganing makahawas asin darahon sa kamurawayan, mamibi kita sa kagurangnan.
Ang gabos na mga gadan sa satuyang parokya, dara ang tanda nin pagtubod, tanganing makamtan ninda ang kaugmahan, asin katuninongan sa kamurawayan, mamibi kita sa kagurangnan. Ang gabos na mga gadan sa satuyang pamilya, tanganing gabos magkatiripon giraray, duman sa kamurawayan, sa panahon na daing kasagkoran, mamibi kita sa kagurangnan. Kita gabos na uya digdi, tanganing daita malingawan, itong mga nainot sa sato, sa ikaduwang buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Idolot niya tungonyan mga tugang ang sa itong mga personal na intensyon, ang sa itong mga family concerns, ang sa itong mga namamota na gadan. O Diyos, asin kagurangnan, ang samuyang buhay yaon sa imong kamot, linalang mo kami para sa imo. Mabuhay asin magadan kami sa diri mo. Lugod kami mapasa imo sagkod paman. Huli kay Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Tindog po. Magpamibig ka mo mga tugang, tanganing kang sako asidan sa indong atang,
Maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako ang samong mga atang sa ugmawan kan gabos na santos na nabubuhay kay bamo sa kamurawayan, danay milugod na mamatayan ang saindang pagmalasakit sa pagtabang asin pagligtas sa mo. Ininahagad mi, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaasan mga puso, initas minasa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Marinig ko asin dapat. Totoong maninigaw asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamham na daing kasagkoran, huli kay Kristong sa mong kagurangnan. Ngunyan sa mong pinipintakasi ang sa imong banal na banwaan, ang langit no na Jerusalem sa mong ina. Sa paglibot ding sa imong trono, mga santos, sa mong mga tugang, nag-aawit kang sa imong kaumawan. Ang saindang kamurawayan, nakakapano sa mo ning kaugmahan. Ang saindang pakisumara sa mo, sa imong simbahan, nagtatao sa mo ning liwanag asin kusog. Mantang kami uya, naglalakbay sa dalan ning pagtubod. Sa kaibahan ninda asin ning gabos da angheles, durongan na minaawit kami sa imong kamurawayan. Let us sing together, aloud, mapusog. Nasa luwas, makagtangan. Kagurangnan, ikanang gadang banal, borabot ng kabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibig kami, pabanala ka ng bon kang simong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kad siya sa lugar na buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa siya mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamo gabos,
asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa siyang mga disipulos ng sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini gibohon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubong. Kurang nan namaparetan mo. Kaya kami na nagloramdom kang sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kaguranan kan tinapay ning buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta, pinapakaniga mo na makatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa sayong pagkaherap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, na sa iyang agum, kan mga banal na apostoles, gabos na santos, nakaito pa nakapagayagaya sa saimo, magkanigong maging kahiras kan buhay na deng kasagkoran, magumaw, asin magpamuraway sa saimo, siring man, huli sa akit mong sa Jesucristo. Huli sa iyasin kay baniyasin sa saya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Kitang gabos, aki kang Dios, Dios ang satong Ama. Sa katukduan ni Kristo, asin inspirasyon kang Espiritu Santo, ngonyan magpamibig kita, apudan niya to ang Dios, Ama niya mo. Agawa kami sa gabos na maraot, namibibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mong katoninungan. Tanganing kaming natabangan kang sa imong pagkaherak. Magindanay na talingka sa kasalan. Asin man ligtas sa gabos na kapuri sa Juan. Mantang kami nagkahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kang samong paraligtas na si Jesu Kristo. Keso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbakan. Asin papagkanigawa na siya mapatuninong, asin magkaburon niyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang mga aki, magpatinaraohan kamo, nin katuninungan ni Kristo. Peace to all of you.
Uya ang kordero kang Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mao umayan. Mga tugang makikinabang, makukumunyon kita sa Holy Silence, banal na silencio choir. Dahil muna kita makanta, okay? We will sing at the end. Para sa silensyo, ako niya to si Kristo, makipag-olay kita sa siya, magpamibig kita, welcome natin si Jesus. We pray to Him, and then we will sing together at the end choir, okay? So, giraray, silensyo kita sa banal na komunyon.
Matindog po. Iduko ang payo, mamibigita, amang makapangyarihan, inoomaw miyang sa imong kamarawayan na nagliliwanag sa kabanalan ning sa imong mga santo. Itugot mo na kaming nagpapakinabang kay ning komunyon, mapanukang sa imong pagkamuot, asin makamtami, ang kaugmahan sa imong kahadayan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sponsoryo, aram ko na ang sakong kagtubos buhay asin sa huring aldaw, ako mabubuhay liwat sa sakong hawak, mahihiling ko ang sakong pagkagtubos. Mahiling ko sa iya ang namahiling kang sakong mga mata. Ini ang paglaom na rinirumpos ko sa sarong puso. Aram ko nang sakong kagtubos buhay asin sa huring aldaw, ako mabubuhay liwat sa sakong bahawak, mahiling ko ang sakong kagtubos. Ang simbag, makusugtabi, kagurangnan, ligtasan kami. Huli kang sa imong pagkaditawo. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kang sa imong pagkamundag. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kang pagbunyag sa imo. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kang mga tiniyos mo sa krus. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kang sa imong pagkagadan. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kang paglubong sa imo. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kang sa imong pagkabuhay liwat. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kang sa imong pagsakat sa langit. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kang balaog ng Espiritu Santo. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kang sa imong pagbalik giraray, pano nin kamurawayan. Kagurangnan, ligtasan kami. Ama niyamo, Niyaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. kapudan niya to ang mahal na Birhen, all together, Hail Mary, Full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. ito ko ang payo, mamibig kita, kagurangnan ning pagkaherak, dangoga ang samong pamibi, patawada ang mga kasalaan kang samong mga tugang na nagtalikod na. Buhayin mo sinda sa aldaw ning pagkabuhat, asin tawan sa inda ang matuninong nakapangaluan sa harabang kraw kang sa imong pagkamuot. Huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na kaiba mong nabubuya sinagahade, kaiba mo asin ng Espiritu Santo, sarong Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mapasainda ang kapahingaluan na daing kasagkoran. Sa liwanag nin sa imong kamurawayan. Sa pagkaherak ng mahal na Diyos, mapasaindang kalag, asin ang gabos sa mga nagataan ang matuninong nakapangaluan. Amen.
Ngunyan mga tugang, awito niya to, halis sa mga puso, ang dahi kita malilimutan. All together. Hindi kita masilensyo kita. An kagurangnan mapasahindo, asin sa imong espiritu. masimbag makosog. Amen. Idoko ang sendong mga puso, payo asin maghagad ning bendisyon sa mahal na Dios. Warasan lagod kamo ning Dios kang biyaya ning pagtubod sa pagkabuhay liwat kang sayang aki, asin ning paglaom na makaibahan niya sa bagong buhay. Amen. Lugod kitang mga nabubuhay, warasan niya ning kapatawaran, asin sa kabos ng mga nagadan, warasan sinda ning liwanag, asin katoninungan. Amen. Ang banal na simbahan ning mahal na Diyos, naugma na sa iyang mga aki, nakikisumaro sa mga santos sa katoninungan na daing sagkod, makatas manlugod kamo sa kaugmahan kang samuyang Ama sa langit. Amen. Matukaw po ang gabos. Diyos maray na gabi po kaninyo ngamin. Bago po kita pansamantalang magsuruhayan, taaram ko po marilibot pa kamo, makikitsika pa sa mga
bisita. Gusto ko pong gamitin ang pagkakataon na ini na magpasalamat sa satuyang Arsobispo Emerito, Archbishop Rolly Tirona, sa pagpaunlak sa tuya na siya ang mag-preside kang misa ngunyan sa kapestahan kan mga santos asin sa pagpamibi sa satuyang mahal sa buhay. Siyempre ang sayang refleksyon, paghurup-hurup, tanganing maging makahulugan ang satuyang selebrasyon. Palakpakan niya to ang satuyang namumutan na Archobispo Emerito. Bot ko man pong pasalamatan ang satuyang mga pading konselebrante ngunya na hapon. Every year, welcome po sinda after all, mga taga-nabwa po ading mga padi niya to. Yaon po dyan si Father Sinentiham, ang parish priest kang Our Lady of Katipanan, our neighboring parish. Salamat po, Father Sinen. Father Manny Sagada, Professor Formator, kang Holy Rosary Major Seminary. Ngunyan nindo nahiling naman si Father Fermin Valiente all the way from the missions in Santa Lucia sa USA. So palakpakan niya to. Salamat po, Father Fermin, taga Santiago yang mismo. And then, of course, ang satuyang katuwang na padi, Father Joseph Abion. Palakpakan niya to. Kadakol pong naging imbuelto, tanganing bako lang po ngunyan, kundi sarong bulan po pa po ang nakakalipas na pinaghanda ta ang lugar tanganing maging conducive para sa tuyang pagpamibi. Although day po natapos, pagpasensyahan po nindo na may parte na day panggayo malinig, pero generally malinig na except na kaipuhan talagang dakol naman power, tangani pong talagang maklear out ang gabos, kaya pagpasensya, hopefully next year mas lalo pang maging mahiwas asin malinig ang kapalibutan. Pero kay puhang ko po ang kooperasyon nindo na day basta-basta magpaparaapo ng basura kung sain. Ayo po, bako po yan makatao. Ang nagwawalat po ning ati subakong tao. Tao lang po ang dapat ilagta sa tamang lugar ang mga plastik. Iyo man sana po ang nakakaati kan sa tuyang banal na lugar po ang sementeryo. Paulit-ulit ko pong pinapagiromdom. Iyan po para sa satuya man sana gabos. Kaya pasalamatan ta ining mga sepulturero na nag-asin sa iyang pag-iriba sa bilog na taon na nag-aasikaso kan sa tuyang sementeryo. Palakpakan niya to ang mga sepulturero. Siring man naging maaliwalas ang satuyang kapilya, bago po ning pintura, mga workers ang nagiributan. And then ang mga decorators ta. Palakpakan niya ito ang mga decorators ta. Siyempre ang mga liturgical ministers, ang mga sakristan, ang mga lay ministers, Eucharistic ministers of Holy Communion, ang lectors, ang Chila Domus Day, ang live streamers, siyempre ang nagtao sa tunay aning musika, ngunya nabanggi para sa makahulugan na pagtiripon, ang Cantate Domino. Palakpakan niya ito ang Cantate. Siyempre po, ang gabos sa mga sakristan, seminarista, asin, kamo po gabos, na uya, nakisumaro, nagpamibi, tangani pong ang satuyang mga mahal sa buhay, tunay na magkamit kang kapahingaluan na satuyang minamawot para sa tuyang namumuutan. Ang sunod pong misa, alas 8, asin alas 10, and then sa aga may amay na misang alas 4. Pakibanggit na lang po sa iba pa ninyong makairiba sa indong harong. Salamat po kaninyong amin. Matindog po ang gabos. Mga tugang, ang sa tugura para ko, Father Bert, pasalamat sa manlain-lain na persona kasi organisasyon. Ito naman ang magpasalamat sa iya sa pagiging maigos at asin aktibong kura paroko o pastor ng sa itong banwaan. Ura pa kayo nato si Father Albert. Thank you, Father.
Kunyan mga tugang, hinahagad ko mga padi, kaibahan ako para bendisyonan kamong gabos. Father, join me in blessing our congregation. Idoko ang payo, bow your heads. Silenso kita. Ang kagurangnan mapasaindong. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan man lagod kamo, kan Diyos na makakamkan, Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay lagod kamo sa pagkamot asin paglingkod sa kagurangnan. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva San Antonio de Padua! Viva! Viva ang gabos ng mga santo! Viva! Diyos baray na banggi kaninyo namin.